وإظهار شعائر على طريقة جمعيات نهضة العلماء وعلى آله وصحبه وسلم. قبول وتمام كل سؤال ومأمول وإلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وإلى جميع مشايخنا ومعلمين ومشايخهم ومعلمهم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala yang kembali mempertemukan kita pada malam hari ini, masih dalam keadaan yang sangat baik, dalam keadaan sehat, dalam keadaan afiat. Kita kembali melanjutkan pembacaan kitab kita, kitab Fiqhus Shiyam yang disusun oleh Dr. Muhammad Hasan itu. Mudah-mudahan penulis Dr. Muhammad Hasan itu selalu diberikan Allah kesehatan, keafiatan, sehingga kita bisa selalu mendapatkan ilmu dan manfaat dari beliau. Pada malam hari ini kita akan membahas tentang makruhatus shiyam, hal-hal yang dimakruhkan di dalam berpuasa. Pada pertemuan sebelumnya kita membahas tentang yang membatalkan puasa. Malam ini kita membahas tentang mengurangi pahala puasa. Batal kada, tapi pahala puasa berkurang. Bahkan ada yang menghabiskan pahala puasa. Jadi makruh ini macam-macam. Ada yang mengurangi, ada yang menghabiskan pahala puasa. Nah, jadi dijaga bujur-bujur. Jangan sampai kita puasa yang tersisa hanya lapar dan haus, tetapi upahnya habis. Karena di akhirat ketika kita mengambil di padang mahsyar, masing-masingnya orang berbagi pahala, kita kosong. Hari 7 Ramadan kita menggawi yang dimakruhkan, habis pahala. Di padang mahsyar berantri, masing-masing orang dapat pahala puasa. Sekalinya kita antrian kita jong kada dapat. Nah, ini jangan sampai kita. Nah, jadi kita belajar bab yang dimakruhkan ini supaya kita kawa menghindari apa-apa yang dimakruhkan di dalam berpuasa. Pertama yang dimakruhkan di dalam berpuasa itu al-hijamah, berbekam. Bebekam tuh, kalau rajin orang bebekam tuh, banu darah. Nah, itu makruh hukumnya. Bahkan ada sebagian ulama yang memadakan batal. Gimana kabarnya? Tinggi di mana kah? Tapi enggak di daerah Bang. Kadang-kadangnya main di belakang bebekam tuh. Adanya ada berdarah ada di belakang raja ada di daerah. Itu lain bebekam ngarannya kada berartinya keluar darah. Makanya bekam itu maolah awak sakan lama. Itu jadi diantaranya di antara hikmah kenapa jadi dimakruhkan supaya kita kada lama berpuasa. Bahkan ada ulama yang berpendapat itu membatalkan. Kada sedikit. Di antaranya Ali bin Abi Thalib, Abu Hurairah, Siti Aisyah, Hasanul Basri, Ibnu Sirin, Atha, Auza'i, Ahmad bin Hambal, Ishaq, Ibnul Munzir, Ibnu Khuzaimah itu berpendapat bila orang berpuasa lalu inya bekam maka batal. Jar Nabi aftarul hajim wal mahjum,
orang nang membekam dan orang nang dibekam itu batal puasanya. Nah ini satu pendapat. Walaupun pendapat nang paling kuat memadahkan bahwa kada batal, cuman makruh aja. Tetapi ala kulli hal amun hendak berbekam baik malam aja supaya kada berkurang pahala puasa kita. Sayang kalau puasanya kada kawa digawi di lain hari lain. Ini kita jar Nabi orang nang mengkodo puasa di hari nang lain, inya puasanya tinggal puasa karena uzur nih. Lalu inya mengkodo di lain hari itu kan dapat lagi pahala Ramadan. Kada dapat lagi pahala Ramadan. Sayang benar. Jadi jangan sampai kita menggawi nang makruh. Ini perdebatannya panjang tapi kita kada perlu memperdalam perdebatan masalah hukum ini. Yang kedua di antara yang makruh al-qublah, berciuman. Ini bagi yang dua laki bini sudah kawin berciuman itu makruh hukumnya. Padahal halal. Apalagi belum kawin, puasa misalnya berpacaran itu double, mana berdosa pacarannya, apalagi bercium misalnya, habis selalu itu sudah. Karena orang dua laki bini berciuman itu kada batal, tapi makruh. Makruh. Makanya, tapi tergantung kondisi pangjersiden. Fa idza kana shaim mimman taharraqal qublah syahwatahu. Amun orang nama puasa di berciuman, lalu ciumannya itu membuat syahwatnya naik, lalu memberi efek di dalam puasanya. Nah ini makruh. Bahkan makruhnya makruh haram. Jadi bukan makruh nang mengurangi puasa, makruh nang berdosa. Nya kan makruhnya dua, ada makruh tanzih, ada makruh tahrim. Makruh tanzih itu makruh nang kada diberi dosa, tapi mengurangi pahala aja. Tapi kalau makruh tahrim ini sudah mengurangi menghabiskan pahala, ditambahi dosa pula. Walaupun dosanya kada ganang. Nah ini kalau menciumnya dengan ada syahwat, ada nafsu. Tetapi kalau inya menciumnya kada ada nafsu, ini kada makruh. Kada makruh. Nah jadi kalau sekadar mencium aja lawan bini atau bini mencium laki, itu kada makruh amun kada ada nafsu. Tetapi jersiden laki nil aula tarkuha, sebaiknya kan usahin, takutan kalau ada syahwat. Bila ada syahwat berdosa. Makanya jangan. Jadi ini di antara yang dihindari. Nah, ini kada ada perbedaan jersiden nang tuha nang anom kan. Kada ada perbedaan. Pokoknya bila mencium lalu ada syahwatnya berdosa. Bila mencium kada ada syahwatnya kada apa-apa, tapi sebaiknya ditinggalkan, dihindari. Bila ciuman batal itu karena inzal, karena keluar. Ciuman tuh sampai batal tuh bila keluar banyu. Bila kada keluar banyu mani maksudnya lah. Kalau ciuman kada keluar banyu mani itu kada batal. Kada batal puasanya misalnya ciuman gitu. Mau bibir sama bibir menaguk banyu liur itu nyata batal. Itu kena apa namanya? Misalnya Keparat. Ada keparat. Karena keparat itu jima aja, berhubungan intimnya. Jadi sama aja hukumnya lawan apa juga berciuman mu'anaqah, beragapan. Nah ini makruh juga bila ada syahwatnya. Bila ada syahwatnya ada apa-apa bang. Tapi sebaiknya dihindari. Mubasyarah biliat, bejapayan. Ini bejapayan nih. Ini makruh juga. Nah, jadi apapun yang Allah menimbulkan syahwat ini makruh. Nah, ini dua laki bini lah. Amun kada dua laki bini ini tuh kan ternyata sudah kada boleh. Sudah kada boleh. Nah. Kalau nya Nabi sidin mencium lawan bini. Apa aja Nabi jadi mencium lawan bini? Jar Nabi walakinahu kana amlakakum li irbi. Nabi mencium sidin kada bernafsu. Nah, maksudnya kada bernafsu tuh sidin mencium tuh ketika dalam keadaan kada bersyahwat, dan ini khususiat lawan Nabi. Jadi kada apa-apa. Nah, namun kita karawa. Nah, amnya lah. Nah, itu.
Itu diantara yang dimakruhkan berpuasa. Lalu yang ketiga diantara yang dimakruhkan di dalam berpuasa adalah wisol. Wisol ini kada bebukaan puasa bersambung. Kada bebukaan lalu dari sahur, isuk, maghrib kada makan kada minum bersambung 2 hari. Nah, ini makruh hukumnya. Bahkan makruhnya makruh tahrim, berdosa. Aduh boleh. Berdosa orang ada kalau orang nambah lampah rajin puasanya 2 hari itu apa makruh, itu haram hukumnya puasa 2 hari itu. Ada orang rajin melampah amalan-amalan apakah ada tahu juga. Nah itu makruh hukumnya 2 hari puasa itu. Ini harus buka kita. Biar sedikit buka, asal buka itu tandanya kada makruh lagi. Jadi misalkan kita hendak juga sambung, hendak juga nih misalnya maghrib tuh buka sedikit barang, sepiring barang, setengah piring barang, itu lanjut aja ulang lagi kada bapak. Nang penting ada buka. Tapi bila kada bebukaan lalu bersambung 2 hari, bersambung 3 hari, ini makruh. Kenapa Jan? Allah yataufa al jismu anil qiyam bil wajibat, supaya awak ini kada lemah mengerjakan kewajiban yang lain. Namun kita puasa bersambung, sembahyang gini kali, apalagi khusyuk. Nah, jadi hukumnya makruh dan makruhnya makruh tahrim. Nabi panjang, Nabi pernah puasa bersambung. Nah, lalu ada sahabat nambah takut. Nabi melarang iyyaka wal wisol, iyyakum wal wisol. Memadahi sahabat. Sahabatku ikam jangan puasa bersambung lah. Sahabatku ikam jangan puasa bersambung. Lalu sahabat bertakut. Innaka tuwasil ya Rasulullah. Pian dia puasa bersambung wahai Rasulullah. Apa aja Rasulullah? Inni lastu kahayatikum. Aku kada sama dengan kamu. Inni abid inna rabbi yut'imuni wa yaskin. Aku nih di sini bila malam dikanyangi Tuhan, di Allah Taala nang memberi makan lawan aku. Makanya kanyang. Allah Taala nang minumi lawan aku, makanya kada haus. Ikam kada. Makanya aku kada makruh. Ikam makruh. Itu. Makanya kan khususiat banyak. Kalau khususiat nang gasan Nabi, nang kada gasan kita banyak. Di antaranya apa? Khususiat gasan Nabi, Nabi boleh berbini lebih daripada 4. Itu khususiat Nabi. Kita kada boleh. Kita maksimal paling banyak 4 aja sudah. Nabi lebih pada itu khususiat Nabi kan. Nah, jadi itulah jangan sampai kita puasa bersambung, itu berdosa hukumnya. Yang keempat, di antara yang dimakruhkan di dalam berpuasa adalah as-siwaku ba'da zawal. Bersikat gigi sesudah tang hari. Nah, kalau sebelum tang hari gak ada apa-apa. Imam sama yang subuh sudah masuk juga puasa nih. Basi wakai, bersikat gigi itu ada apa-apa. Yang penting jangan tetaguk. Bila tetaguk batal. Nyata sudah. Biar tetaguknya kada sengaja. Sikat gigi klok tetaguk itu batal. Ada semalam kita bahas sudah ya lo. Kecuali misalkan ini bako kumur nang sedikit aja, bako kumur sedikit, di muha-muhara muntung aja bako kumur tetaguk tuh ada apa-apa, ada batal. Tapi itu tuh kan bako kumur yang sunnah, bako kumur nang dalam wudu. Tapi kalau sekadar bogosok gigi, tetaguk tuh batal. Aku ada sengaja ya, itu tetap dianggap batal. Kenapa? Karena dilarang Nabi. Jar Nabi ada kalau hadis Nabi. Asbighil wudu wa khallil bainal asabi'. Itu pulang wa balik fil maqbada fil istinsyaq illa an takuna shaiman. Baudu tuh sempurnakan ya Nabi. Gosok di antara jari-jari, dan ketika baudu itu bahimat memasukkan air ke hidung kecuali kamu puasa. Nah, artinya kalau puasa jangan bahimat. Ketika Nabi menyambat kalau puasa jangan bahimat, artinya bila bahimat lalu tataguk itu batal. Pemahamannya para ulama tuh pintar-pintar, ulama-ulama Bali itu memaham hadis. Ada kayak kita ini memaham hadis seadanya, ya kan? Nah, jadi bagosok gigi kalau sesudah zuhur, masuk sudah waktu zuhur itu makruh. Kenapa jar Nabi kan la khulufu fami shaim atyabu indallah min rihil miski. Bau mulut orang yang berpuasa itu lebih harum daripada minyak harum kasturi. Nah, bau mulut orang yang berpuasa tuh paling bau apabila
bila sudah tengah hari. Ya kan? Karena bau mulut itu paling bau karena sudah tengah hari, makanya sesudah tengah hari itulah dimakruhkan gosok gigi. Jangan sampai lagi hilang bau mulutnya, biar aja seadanya. Nah itu. Tetapi Dr. Yusuf Al-Qaradawi di dalam kitab Sidin, ada kitab lain sih membahas Yusin kan makruh. Pendapat Sidin ada juga. Memang khilaf ulama kan ada juga. Jadi kalau seandainya ada orang yang gosok gigi, jangan juga sariki. Jangan dikam, jangan gosok gigi. Makruh. Kadang ada makruh juga bakal misalnya jangan. Ini jero Dr. Yusuf Al-Qaradawi kada apa-apa. Apalagi misal orang nang bisi begawian, misal orang begawi di bank, orang begawi nang cagar menghadapi tamu. Kak montung babau ada nyaman, seorang misalkan sales gawian menghadapi orang, nah orang bau nah ada jadi aku belanja ini, apa nih? Ini jadi ambilnya pendapat nak ada memakruhkan. Nah, tapi amun kita misalkan kada kayak itu benar juga kita gawian kita kada perlu kita ambil pendapat nak ada memakruhkan. Nah, kita dapat pahala bau mulut itu dapat kita pahala. Nah, bahkan itu Allah Taala senang bener orang. Nang bau mulutnya harum, nang bau mulutnya itu bubak masih bau puasa itu Allah Ta'ala sayang benar orang itu. Yang kelima di antara yang makruh di dalam berpuasa adalah zauqut ta'am, merasai makanan. Ini makruh. Jadi kita bermasak, kita rasai, itu makruh. Ini amun kada ditaguk, amun ditaguk batal, amun ditaguk batal. Ini kada ditaguk kisahnya, rasanya itu makruh. Kuah kah, apakah iwak kah makruh? Tetapi jasidin wa ini taja ilaihi limaslahati waladin sogir. Tetapi nya kalau nya merasai makanan nih karena berhajat, misalnya anak halus supaya anak nih katuju makan rasanya dulu masih enggak kada kah? Ini kada makruh. Atau menggadu orang nenggaring ini karena kau makan nang masin. Karena kau makan nang masin, takutan kita kemasinan rasanya dulu, ini kada makruh. Atau apakah keperluan ini kita berdagang warung bulan puasa, kita bulan puasa berdagang makanan, takutan kita berdagang kalunya kemasinan, kalunya kehambaran, rasanya ini kada makruh. Kenapa? Karena ini hajat, karena kita memang perlu merasai makanan ini apa rasanya. Nah itu, nah jadi tergantung kondisi juga. Yang penting tadi bila tuntung merasai diludahkan. Jadi tuntung merasai jangan dia makan di muntung. Tuntung merasai bawa kumur-kumur buang. Kalau kita tuntung merasai dibiarkan aja tercampur liur tetaguk batal. Nah itu. Itu yang makruh di dalam berpuasa. Yang keenam, di antara yang dimakruhkan di dalam berpuasa ar-rafasu fil qaul. Berbicara kasar, berbicara kotor. Ini puasa nih makruh, bahkan habis puasa pahalanya. Amun kita bepandir nang ada baik. Napa-napa nang ada baik. Macam-macam. Kita memandirakan orang. Makanya kan di antara yang muhbitat muhdimat kan bahasa fikihnya ada di dalam Taqriratus Sadidah itu. Di antara yang menghancurkan, menghabiskan pahala puasa, iya ar-rafasu fil qaul, pandiran nang ada baik. Gibah, memandirakan orang. Ini kalau lagi puasa kita memandirakan orang. Ini memandirakan orang nih walaupun bujur itu namanya gibah. Kita yang memandirakan orang, misalnya ada kawan kita yang semalam ada puasa, kawan kita ini ada puasa, kita pandirakan. Bujurnya bujur kada puasa, kita pandirakan aja. Kamu semalam si anu tuh kada puasa. Ini gibah ngarannya. Habis pahala puasa kita. Walaupun yang dipandirakan itu kenyataan. Hanya bila kenyataan ngarannya gibah, bila kada kenyataan ngarannya fitnah. Ganas lagi kalau fitnah, ganas lagi dosanya. Jadi kita memandirakan orang habis pahala.
Jadi jaga bujur-bujur. Apalagi misalkan kasar bepandir, apa kasar, jancuk, bungol. Puasa kita memandir kalimat itu makruh, habis pahala kita. Jadi kita jangan, jadinya puasa ini bukan sekadar menahan makan dan minum. Puasa ini makanya jar Allah Ta'ala kan la'allakum tattaqun, supaya ikan bersifat takwa. Itu puasa. Bersifat takwa itu kada sekadar menahan lapar dan minum, sekadar menahan lapar dan minum, kada. Nangaran takwa itu menahan muntu, menahan telinga, menahan mata, menahan anggota tubuh yang lain mengerjakan yang kada baik. Itu namanya puasa yang sesungguhnya. Supaya kita dalam 1 bulan ini sudah terlatih. Ketika sudah terlatih dalam 1 bulan, menjalani 11 bulan yang selanjutnya, Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, itu nyamannya kita lagi jadi hamba yang muttaqin sudah. Karena kita dilatih di bulan puasa ini, ya benar orang yang lagi latihan menahan diri, menahan hawa nafsu, menahan segala macam hal tuh Bang. Yuk kita lihat aja bulan puasa. Amun kita bujur-bujur puasa, kita nih bujur-bujur puasa. Kita takutan menggawe sesuatu, ada orang nang memandir orang ya, kita tuh langsung aja, aku lagi puasa. Nah itu tanda-tanda kita ini ada sifat apa lawan puasa ini bujur-bujur perhatian. Tapi bila kita puasa kayak hari-hari biasa itu ngarannya belum puasa, bujur lagi. Makanya orang puasa itu ada tingkatannya. Ada tingkatan awam, ada tingkatan khawas, ada tingkatan khawasul khawas. Amut tingkatan awam itu sekadar menahan makan dan minum Bang. Itu kan anak-anak kita tuh. Menahan makan dan minumnya ini kelakuannya kayak apa tuh, ada masalah itu kan anak kan. Tapi kalau kita sudah lawas beragama Islam ini, sudah lawas dewasa ini, maka kita naik sedikit. Jangan lagi sudah pangkat awam aja puasa, naik pulang ke tingkat nang khawas. Walaupun kada khawas bujur kayak buan wali kada, tapi setidaknya kita menjalani apa garang puasa itu. Nah, menahan diri, menahan muntung, menahan mata, menahan telinga, menahan lidah, menahan tangan. Ini. Nah, makanya bila kita sudah kawa itu, selama sebulan penuh kita mau menjaga, 11 bulan selanjutnya tuh nyaman lagi. Nah, makanya jar Nabi ya lo, idza kana ahadukum shaiman fala yarfus wala yafsuq fa inimru'un qatala aw syatama falyaqul inni shaim. Kita lagi puasa, ada orang nang sarik lawan kita lalu bamamai, kita emosi juga, jawabannya apa? Inni shaim. Aku puasa. Ketika kita menyambat aku puasa, kita menyadarkan diri kita supaya kita kada lompat sarik, sekaligus menyadarkan saudara kita. Dupul pahalanya. Pertama kita mengingatkan diri kita berpahala, kedua mengingatkan saudara kita berpahala pula. Jadi dapat 2 pahala. Nah itu. Bahkan jar Nabi kan dalam hadis yang lain, malam yada qaula zur wal amala bihi falaisa lillahi hajatan bi an yada'a ta'amahu wa syarabahu. Orang nang puasa tapi kada menghindari kata-kata nang buruk. Nya puasa tetap aja bepandir kada bapik. Inya puasa tetap aja memandirakan orang. Inya puasa tetap aja adu domba. Inya puasa tetap aja menggawi begawi yang kada baik. Maka Allah kada ada hajat daun orang tersebut biar inya kada makan kada minum. Artinya ini biar kada makan kada minum, ini biarnya puasa kayak orang juga kelaparan juga, kehausan juga, tapi Tuhan kada membalas napa-napa loh ninya, habis pahalanya. Rubba shaim laisa lahu min siyami ilal ju'. Banyak orang yang puasa itu tidak tersisa kecuali rasa lapar dan haus lagi. Habis pahalanya. Ini jangan sampai kita tagawin ini. Sudah ajan, anak ajan dah. Nggih. Pas nonton belum ada lagi pas ajan sampai masih masuk. Kalau masuk aja lain. Yang penting ketika ajan satu. Ketika ajan ke satu. Jadi lagi makan, ajan satu, jangan ditaruhkan lagi.
Ini ada hadis ya, ada semalam kita bahas hadisnya kan orang salah memaham hadis. Jadi ada orang salah memaham hadis jar Nabi bila orang ajan makanan masih di tangan taruhkan aja. Itu tuh hadisnya bukan itu. Maksud ajannya adalah ajan Bilal. Ya kan sama ada dua ajan. Ada ajan Bilal, ada ajan Ibnu Umi Maktum. Kalau ajan Bilal ya ajan pertama kita rajin di Madinah atau di Makkah ada ajan pertama, ada ajan kedua. Zaman Nabi itu ajan pertamanya Bilal, ajan keduanya Ibnu Umi Maktum. Nah, jadi yang dimaksud Nabi apabila kamu mendengar ajan lanjutkan makan itu ajan Bilal maksudnya. Sedangkan ajan kedua itu orang diampunan lagi. Bila sudah ajan lo habis deh. Mandubatu siyam wallahu a'lam bishawab. Pertanyaan? Ada pertanyaan? Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Allahumma astur 'uyubana wa 'uyuba mu'allimina wa la taj'al barakata 'ulumina. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Masya Allah, la haula wa la quwwata illa billah. وصحبه